اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان روہنگیا بھائیو۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Ukimo, aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja Arkanor bútore Mog bagi Rohingya koumore genocide goijje ar military Bormar modde wafes Mog bagire mariyore Arkan hódiyanore loibolla buli kucíc gorer de inor babote, ar yar babote kissú ingilla bidecor hóbor loiyore onorar modde zeddúr fari eddúr onorare hoiyum buli aca gorir. Foila sátor modde 2017 modde military torfóttun Rohingya koumore genocide goijje de yíanolla buliyore Rohingya koumottú gór sára bona foijje. Ar beca beci ingilla kotole am, ingilla zulum ottisar, rape ottisar goijje de yíanor modde Rohingya koumor uore bodda genocide goriyore ingilla duniyar modde ICC foijjonto ingilla Bormar miyolaingolla buliyore kes ónor zoriya. Ar ingilla íbaye joldittú joldi ingilla Rohingyare naforot gorí Bangali lumi hoiyore ziyán niki ingilla ítara dabi ókkol gorédde asé. Yían Bormar hókumot torfóttun Rohingya koum hóde íbare ítara Arkanottún ingilla dafaibolla buliyore beca beci kucíc goijje. Ar ítara zonor fore ingilla Mog bagire Arkanor bútore golai di baade eballa Mog ókkolore Rohingyare military ye nogorér buli hoiyore ingilla Moge gorér buli hoiyore Mogor uore yó bazibolla buli ítarar torfóttun ingilla lagai diyé. Ar ítara sai sai táikke de yíanolla buliyore Bormar hókumote palan loiyore zibá niki Htwe Min Aung asé ítar torfóttun ítar ziín niki ingilla idea ókkol loiyore ítar beca beci íte Arkanor bútore ham ókkol gorédde yíano dahá zar. Ar yar babote ziín niki ingilla ítar torfóttun Mog ókkole Mondu dóri Rasidongore ar ingilla kobza goríbolla buli Mogor torfóttun beca beci kucíc gorér. Ar ingilla ítara yíano ingilla beca beci kucíc gorédde honnane hoilé ziyán niki Pauktu de Cóktor modde ítara beca diya lorai goríbolla buliyore military loiyore beca diyar uottú hámla goríbolla buli military torfóttu Mog bagire marer buli hoiyore Rohingya asé de inore beca diyar hangilla mara dara goríyore duniyaittú furai félaibolla buliyore military torfóttu plan ibá goijje. Ar ingilla military ye ingilla sairgán jet plane loiyore uottú hámla goijje de ér bútore kessú Mog bagi ókkol mora giyé ar kessú Mogor public ókkol ar ingilla Rohingya fañs zon foijjonto Pauktor modde mora giyé hoódde ingilla yó uggwá báiye RRI TV News or modde hóbor zanai diyé dahá giyé. Aró ingilla aziya ziyán niki ingilla Mondur ekule ziyán niki Haindafara dó ar Baluhali, Siddafara, Ferampur road e kessú Mog ókkole beca diya Rohingya asé de inore hámla goríbolla buliyore joldittú joldi beca beci ingilla Rohingya ókkolore farattún daibolla buliyore húciyari diyé de yían farattú kessú maincé añárar hañsé report goijje. Aró ingilla beca beci ingilla ziín niki ingilla Busidong modde manúic ókkolore Mog bagir torfóttun ehón ziyán niki ingilla Busidong town elakar modde ziín niki manúic ókkol mari félaiye giyé goi ar Bangladecor modde aigiyé de asé, itarar uore ingilla kessú Hindu ókkolore beca beci ingilla Mog bagir torfóttun Hindu ókkolottún ingilla fottí gór gór thiañ ókkol Mog bagiye tuledde yíano hóbor zanai giyé. Ar ingilla kessú Mogor public ókkolore zibá niki Htwe Min Aung asé, ítalla buliyore demand ókkol, protest ókkol gorédde duniyar modde. Ar Mog bagi hóde íta añárar ziín niki ingilla manúic fuain ókkol asé, ítarar hókumotor hamor modde golaibo hoiyore ingilla Mog bagiye añárar fuain ókkol dóri dóri nákotor modde ingilla lorair modde cámil gorér buli hoiyore ítara Mog bagir public ókkole beca diyar ingilla demand ókkol gorí aiyér de yíano zanai giyé. Aró ingilla ziyán niki ingilla Bormar modde zibá niki PDF odde NUG loiyore beca diyar Mog military re beca diyar hámla goijje de ér bútore military force ingilla 120 zon foijjonto aziya dinor modde mari félaiye hoódde yíano leikké de intu zanai giyé. Ar ingilla kessú thaimor modde military ókkolore ingilla Nepre dudda ringomottún ingilla neli zaibolla buliyore military re húciyari diyé. Ar ingilla zibá niki Russiar president loiyore miyolain loiyore ingilla dhoóñr uggwá boithokor modde meeting óiye de ér bútore. Ar ingilla Arkanor mosolla ókkolore ítarar torfóttu Rohingya hóde íbare Rohingya honótta naiyanta dó thairenta diya no zaibo buli hoiyore ítara mocora goijje. Ar éçe mocora goijje de éçe bútore kessú Arkanor babote ítara kessú thaimor modde Arkanor modde military hókut amatta bonibolla buliyore ítarar torfóttu kucíc goijje. Ar ingilla Cin ar dó Russiaye military re sáñt donor zoriya military ziín asé, hókumot ókkol asé, ítara beca beci mojjut ói baade Mog bagi ókkol hélaf goríbolla, maribolla buliyore ítarare beca diyar hámla goríbolla Mog ókkole dhoradde yíano dahá giyé. Ar ingilla Mog ókkole Rohingyare loiyore ar ingilla ítarar torfóttu Mogor maiyafuain ókkol, Musolmanor maiyafuain ókkol, fuain ókkol hókumotor modde Mog bagi loiyore ingilla gólibolla buli ítarar torfóttu ingilla force ókkol bec gorér. Ar kiyólla hoilé beca beci ingilla military ye hámla gorédde óile Rohingyar fuain ókkol, maiyafuain ókkol muúntu di baade ítarare agottú maraibolla buliyore plan ibá goijje de yíano zanai giyé. Aró ingilla ziín niki ingilla Bormar modde ziyán niki ingilla zaga asé, Kolej foré de zengilla yunibasitir modé, kessú engilla yunibasitir modé uggúa foré de uggúa fua, zibá niki, zibá ítar nam óilde zasé Ma Sultan, Mogor namor modé zasé ítar nam U Chong La hoiyére ítar nam diyé. Ar ítar engilla military torfóttu nakkotor modé engilla ítar military hélaf statement likíye buli hoiyóre ítare nakkotor modé military torfóttu arrest goijjé. Ar engilla íballa buliyóre iskulor mastor uddúa Serama hoó de íbaye ítara beggún engilla ekabas diyóre ítalla buliyóre maitté dite uggúa noiya fua ítare nakkotor modé military torfóttu enzam di baade ítare dóijje de buli hoiyóre duniyar agagura social mediar modé, Telegram modé, Twitter modé duniyaire zanaiyé. Yíanolla buliyóre military ye ítara yunibasitir uddúa ar ziín niki Serama uddúa Sera mastor asé ítare ere engilla beca beci enzam ókkol diyé de kintu zana giyé. Aró engilla beca beci ar kessú engilla NUG loiyóre PDF zibá asé, ítarar dormiyanor modé military re beca diyar hámela goré de yíanolla buliyóre Chainar president zibá asé, íbar torfóttu beca beci engilla zibá niki NUG r president Duwa Lash asé, ítare engilla guccá zahir goijjé. Ar ziín niki engilla tuáñra ziín niki engilla hókumotóre dáfai baade tuáñra ziín niki engilla ar ofis ókkol baníbolla tuáñra muúmikká kucíc ókkol goródde dahá zar. Tuáñra iínoré zodi engilla muúmikká Arkan hoó de yíanoré bodolót ói tákile honó party ókkolóre añára ettukkúnor modé maf nogoríyum buli hoiyóre zibá niki engilla Chainar president asé íbaye mana gorí diyé. Ar yíar babute Bangladecór modé ziín niki engilla Cáfoddiya ziyán niki engilla jeçé asé, yíanor modé kessú engilla Mog bagiye aziya ziín niki engilla kessú malfottoró Bormar ziín niki terrorist Mog bagi asé, engilla uggúa Ruáingga bái ar duwá Bangladecítta bái, ítarar dormiyanor modé engilla Mog bagila súru saman ókkol áñçaiyé de éçe bútore Bangladecór BGB r átor modé dóra háiye. Kessú hoor suor ókkol, kessú engilla háiddo ókkol, ar ítara ziníc ín midiya ókkolóre súal goijjé de éçe bútore, ar engilla ítarattú súal goijjé de Mog bagir súru saman buli hoiyóre aró interview diyé. Ar zibá niki engilla Ruáingga fua hoó de íte TV tower ot táke, ítar nam Dil Muhammod, bafor nam Hácimullah, zibá niki engilla Cáfoddiyar uggúa bái, zibá niki engilla ítar nam óiye de Sultan Ahmod, bafor nam óiye de Ali Ahmod. Ar areggúa báiyor nam óiye de Jomil Ahmod, Jomil Ahmodor bafor nam óiye de Sidik Ahmod. En ítara mane Mog bagir kessú engilla sipsip fathánor zoriya ítarare Bangladecór hókumotor torfóttun dóra giyé buli hoiyóre midiya ókkole leikké de yíanttún zana giyé. Ar engilla Saudi Arobor bacá zibá niki asé, ar hókumotor torfóttun Saudi Arobor modé zetará niki engilla ziín niki ekama ókkol nái, ar ítarare ekama táile yó ekama zetará nobará ítarare manúic ókkol dóri féla de yíano beca beci Ruáingga ókkol Saudi Arobor modé tákite mockil ói giyé goi. Ar ítarar gór duar ókkol báñgi giyé de yíano kessú Saudi Arobottu uggúa báiye añáráre ferecani gorí social mediar modé midiya ókkolóre zanaiyé de yó dahá giyé. Aró engilla Bangladecór hókumotor torfóttun ziín niki engilla Malaysiar, Thailandor Prime Minister ókkol loiyóre, ar ziín niki engilla boithók uggúar modé Ruáinggar babute zoldittú zoldi Arkanor bútore Ruáinggare repatriation gorí faribálla, toitta modot goríbolla buliyóre dorhas goijjé de yíano zana giyé. Ar engilla beca beci zibá niki engilla Israilor uddúa, ar engilla Folostinor modé Gaza mabala ziyán niki Israile goijjé, yíanor bodolaye Allatallaye bodola loi giyé Israilottún. Ar yíar baade engilla Amerikane Israilore bol donor zoriya beca beci engilla Amerikanottú kessú engilla 3 lak billion foijjonto Israilore modot goijjé de, ér bútore beca beci Amerikanottú hóti óiye. Ar yíanor modé engilla kessú engilla Israile engilla Hamasor uddúa Hezbollare engilla hótom gorí no fare de, ér bútore nakamiyab óiye de Israilor fous ókkol. Ar yíar babute ziín niki engilla beca beci Irane de Yomone engilla kessú Israilor zaga ókkolore mariyóre fotá gorí diyé de yíanolla buli Irane beca beci cúkuriya goijjé. Ar engilla Israilor modé Hezbollah de Hamase góliyóre engilla gota háliya beca beci hámla goijjé de íbar modé Israilor fous 10 zon foijjonto arrest dóri loi ainné Hamas de Hezbollaye. Ar yíar babute ziín niki engilla kemor bútore 45 rightor, human rightor zimmadar uggúa bana diya giyé de zibá niki Ruáingga koumor cánti goríbolla ar ziín niki Ruáingga koum engilla hána fina loi tofolik, dabai ocúk tofolik faddi, iínoré engilla muúmikká dabai ocúk dibolla buliyóre, dhakthar hánar modé engilla zedún niki dhakthor gom dhakthor ókkol asé ítarare Ruáingga koumor hañsé foóñsai dito hoiyé, ar engilla ítarare bála bála ocúk ókkol dibolla buliyóre WFP r eggúa Prime Minister zimmadare UN or nomaindar ekzone dorhas goijjé. Ar engilla medicalottú engilla riport ókkol zonor zoriya beca beci Ruáinggaye riport diyé. Ar engilla dhoóñr dhoóñr dhakthar hánar modé engilla bála bála ocúk ókkol no zonor zoriya Ruáingga ókkole IOM or Prime Minister or dua ar engila WFP Prime Minister UNHCR or hañsé dorhás goijjé dé éçe kessú engila report ókkol bair gorí diyé. Ar engila beca beci ziín niki engila Pakistan ódde Indiyar dormiyanor modé engila Bangladecór dormiyanor modé Bangladecór engila zibá niki Prime Minister Daktor Yunus asé. Ar ibár engila húñciyari diyé dé engila toiyari laráilla buliyóre, toiyari loibolla buliyóre. Ar engila Pakistan ódde ar engila Indiyar modé beca beci dhoóñr hámla óit fare dé mumkin ibár modé. Kessú engila Pakistane dhoóñr dhoóñr engila nuclear ókkol estemal gorí ar engila airplane loiyóre beca beci hámla gorí fare dé yíanolla buliyóre engila Indiyare beca beci dómki ókkol diyé dé zana giyé. Ar engila Bangladecór hókumotor yó engila toitta mani toiyari táibolla buliyóre engila Prime Minister Bangladecór hókumotor army ókkolore engila beca beci Bárotor Dhakat ziyán niki engila border asé, yíanor modé gorí diyé dé yíanolla buli beca beci engila tarár dormiyanor modé larái goríbo dé yían Bangladecólla mumkin hóti óit fare. Ar engila Mog ókkolor Bandang boro Citangor modé ziín Mog ókkol asé, ar Badamor Nákkansori Ali Hodom ziín niki engila Mog ókkol asé dé asé, itaráre zoldittú zoldi engila kessú engila beca beci engila Bangladecór hókumotor uldha ókkol, negative ókkol, hórtal ókkol, demand ókkol goré dé yíanolla buliyóre beca beci Bangladecór pablike Bangladecór hókumotore húñciyari diyé. Ar yíanolla buliyóre ziín niki engila kessú Nákkansorir engila Mog ókkole aijja eggúa zibá niki engila Indiyar uggúa montiri loiyóre engila beca beci Mogor uggúa Prime Minister loi dol óiye. Ar dol óiye dé éçe bútore ziín niki Bangladecór modé engila ziín niki army asé, itará Ruáinggare bol donor zoriya ziín niki Bangladecór Mog ókkol asé, iínoré inkar gorér. Ar ítararé táito no der, far elakar modé tákibolla ezazot no der. Ar yían hoiyóre zasé ítara meeting ókkol goijjé. Ar yíanolla buli Bangladecór media ókkole hoódde, engila Mog ókkolore Bangladecór hókumotor fottú zaga donor zoriya, héstan donor zoriya, ID card, nationality bananor zoriya, Mog ókkol doromoro giyé goi, yíanolla buliyóre Mog ókkole aijja Bangladecór uldha video ókkol banai farer. Ar engila kessú engila añárar babote engila beca beci uldha uldha ham ókkol gorédde Mog ókkole, yíano añáráttu beca beci Bangladecór báiyaindóttu húñciyari tákon beca beci biyotor. Ar engila Moge hoódde añára zoldittú zoldi Bangladecór modé dhoóñr uggúa hámla goríbo dé, mumkin hámla goríbar asé dé, yíano ítara sinta báfana gorér. Yíano social mediar modé leké dé yíantu zana giyé. Ar fura koumottú Ruáingga koumor ziín niki kemor bútore asé dé manúic, 12-13 lak manúic asé dé éçe bútore, kessú Mog ókkole kemor bútore beca beci engila cóntaras ókkol, dhahait ókkol baráiyore engila kemor bútore, yar bútore hámla uggúa goríbolla mumkin Mog ókkole toiyari loiyé. Aró yíanor añárar ze hóbor eddúr añára hóbor saiyé dé yíanolla beca beci cúkuriya.